Nos a kuminsá ku e proyekto di Bisa No na Abuso di Adulto Mayor na 2008 kaba. Anto dus awe ora kinan nos lo bai tin un, pa mi bisa bèrdat, nos a kuminsá nos a kuminsá na dos na 2008 kaba ku e promé Bisa No evento. Poko poko tur aña el a keda ta subi, anto e aña kinan el a kulminá den mas mas eventonan, mas kombersashonnan i mas aliansanan ku e ku kompanianan eksterior pa nos por bin ku un maneho ariba e tereno dus di abusonan di adulto mayor na Aruba. Pa awor akinan, dus aña pasá tambe nos a kuminsá ku e lema di No Excuse for Elder Abuse. Esei tabata na San Nicolas aña aña pasá. E aña akinan nos ta bai ta na Santa Cruz, na MFA Santa Cruz, i esei ta bai ta bai ta e simposium ta bai ta e e nòmber ta bai ta Promové Protekshon i Hustisia pa e víktima di abuso di adulto mayor. E fecha ta bai, m'a bisa kaba awor ei, djasabra awor, dia 14 di yüni, lugá ta na MFA Santa Cruz i tambe e orario ta 11 or eksakto nos ta bai kuminsá te ku 4 or di atardi. E idioma ta bai ta na papiamento i e inskripshon ta bai kuminsá 10 or i mei. Dor ku nos ta i m'a bisa entrada ta gratis i dor ku e promé orador lo bai ta Minister Wyatt Ras, nos ta pidi e hendenan pa bin trempan pa bai por inskribí. Despues, klaro, hendenan semper por drenta ora ku un orador kaba papia. Ok, esei ta mas o ménos kiko nos por spera di ya e oradornan ku ta bai ta einan lo ta manera mi bisa awor e kaba e Minister Wyatt Ras, Mervin ta bai ta einan. Nos ta bai tin oradornan di diferente instansianan ku ta di DVG, nos ta bai tin hendenan di Kwaliteitsinstituut, nos ta bai tin dos banko ku tambe ta bai papia over dus di eksplotashon finansiero i kon hende por tene kuenta òf pa haña sa ki ora un abuso finansiero ta tumando lugá ku ta involukrá un banko. Tambe nos lo bai tin un profeshonal di IMSAM ku ta bai tambe papia over dus di kehonan ku nan tambe sa risibí. Nos mes tambe ta bai papia ariba e e subida tambe di e kehonan ku ta drenta den nos ariba nos mesa. Ya e e 2 añanan awor aki nos a mira un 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 subida di kehonan. Problema grandi ta sinta ku hopi biaha e hendenan akinan, foral ora nan ta adulto mayor, nan no ta wòrdu tumá na serio pa outoridatnan. I hopi biaha bo ta tende outoridatnan ta bisa, "Ah, ta pasobra ta Alzheimer e tin", komo si fuera ku ta tur hende ku ta di edat haltu tin Alzheimer. Anto ya, einan ta e partinan ku nos kier duna mas informashon i tambe pa e por desemboká den un proyekto ku nos ta bezig awor aki trahando konhuntamente ku diferente paisnan pafó di Aruba pa ku nos bin ku un un órgano akinan na Aruba pa ku e e aspekto di abusonan di nos adultonan mayor.